Vamos a ver. Saludos, mi Rafa Snyder. ¿Cómo están? Bienvenidos. Buenas, buenas. Vamos a jugar con la. Saludos, Vic. ¿Cómo están? ¿Cómo están? Bienvenidos. Vamos a ver, vamos a ver. ¿Cómo andan? ¿Cómo andan? Abelito, saludos, mi Ale, ¿cómo andas? Saluditos, buenas noches. Beto, saludos. ¿Cómo andan? ¿Cómo andan? Esperemos que muy bien, ¿verdad? No, mamá China, aquí cenando, pero listo, va, va, aprovecho. Perito. ¿Cómo estás, Perito? ¿Cómo estás, Heidito? Gustavo, Alberto, saluditos. ¿No se ha visto Rugalero 3000? Ayer me ganó. Ayer me ganó el Rugalero. Bien, Jerito, gracias a Dios, gracias por preguntar. ¿Qué tal el clima por allá? Betito. ¿Cómo estás, Betito? Bienvenido, buenas noches. Sí, ayer me ganó Abelito Rugalero 3000. Lo andan entrenando, ¿eh? Me ganó 10-9. Lo andan enseñando a poner switch lag y todo eso. Aplicar, pues. Saludos, Moisés. Jonathan. Está fresco la raza que se ve en la playa. Está demente. Aloncito, ¿cómo están? Bienvenidos, bienvenidos. Se va con el Choy en lag. Saludos, Maffer. Saludos, Oscar. Saludos, Eric. ¿Cómo andan? Pico desempeño en Perú. Ah, eres el piraña, ¿va? ¿Qué onda, pirañita? Gracias, rey. Gracias, gracias, piraña. Un saludito, rey, hasta Guadalajara. Entréname, te pago 6. ¿Qué comí? Una torta de pechuga.
Pechuga de pavo. Y tú, Mafercita, ¿qué cenaste? Gracias ahí, Pirañita. Un saludote hasta Guadalajara, rey. Bienvenido. Te mandé la foto. Ah, ahí la checo, ahí la checo. Saludos, mi Héctor. ¿Cómo estás, mi Héctor? Corita, saludos, ¿cómo estás? Es el famoso piraña, mejor conocido como el rey de los antros del mar. Ya tenía muchas faltas. Ah, chinga, ¿qué me conoces, vi muy aquí visitando a los pros? Gracias, gracias. Bienvenidos, bienvenidos a todos. Master, buenas noches y a toda la banda. Saluditos, Carlitos. Hasta Plainfield. ¿Qué le conocen al pirañita? A ver, ¿qué le conocen? Ahí la checo, Maffer. ¿Qué es? Una torta. ¿Qué hay, mi César? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, mi César? Bienvenido. ¿Cómo están, chicos? Ahí la checo, ahí voy, ¿eh? ¿Tú crees que la torta doblada ya ni puede tomarle foto? Uy, ¿no vas a jugar con alguien más? Claro, bien, bien, aquí viendo las retas mamalonas. Va, mijo, es cotorreo, me estoy viendo piraña. Luisito Maja, ¿cómo estás? Saluditos. ¡Ah, qué rico! Ya con todo el kit el pozole, ¿no? Sí, ya lo vi. ¿Qué tal te quedó? ¿Qué tal te quedó? ¿Estás jugando contra el Lu? No sé. Las venecas ahí andan, Corita, ahí andan las canicas. Ahí andan, ahí andan. ¿Tú qué milagrazo? Por eso se mandan el grupo para ver todos. Y un pozolito bien rico, ¿eh? Un pozole. Pozole que se ve sabrosísimo. Saludos, Carlitos López. Cuando dijiste echaron a larga, no está. Puro corrido, el económico. Hay que actualizarse.
¿Ya no has echado reta, pirañita, o qué? La comida de los toreros es pozole. Mi turno de trabajo no me deja. Va. Va. Pues lo normal para mí, Kuno, ya sabes que con una vez al mes que... Simón. Simón. Sí, no eres de los que juega mucho, ¿ah? Si hubieras ido a Perú... Jugar tres personales a 30, piraña. Yo creo que con eso ya no hubieras querido saber nada de Perú ya, ¿eh? Allá juegan muy, Allá juegan a eso. Allá juegan a 30, mínimo 20, ¿no? Sí están ramos. Ah, no mames, usted está loco, yo dejo jugar solo. No, la neta, güey, no te... Te hubieras quedado, pero así exhausto, güey, así en el hostal, güey, acá. No, ya la neta, todos juegan duro, piraña. Todo, así como el mono juega, así todos juegan. Durísimo, güey. Todos juegan a así durísimo, fuertes, tan fuertes todos. ¿Qué tal la brasileña? Están peor, juegan a la 100. Pero aún así, ese Vegeta no dejará de ser tu pañaludo, güey. Yo creo que me quedo en la playita si lo hubiera, si los hubiera acompañado. Sí, no, está chingona la playa de allá, ¿eh? Ahí me echan un fon cuando ya se mueven a regresar. Sí, no, está... Está chido, a ver si cuando vaya a Brasil, a ver si puedes ir, rey. Voy a llegar a Río de Janeiro. A ver si tienes el tiempo. Ahí en Río de Janeiro, pues ahí te vas a quedar. Con las brasileñas. Si te rifas a meternos a las favelas, se arma con una guía. No mames. Nos llevamos al móvil de guía. No, ni así. Ni así entro a las favelas. Yo quiero ir. Cumplir. Saludos, Aníbal, qué milagrazo, bienvenido. Bienvenido. Yo tengo 2 semanas de andar tomando mis respetos. Saludos, Francisco. ¿Cómo andas? Qué bien, Aníbal. Curro, ya más de un año de ver buenas retas. Sí, ¿verdad, Corita? Qué chulada, ¿eh? Ya tenías mucho que no venías para acá.
¿Andabas en la página del Severo, va, o quién? ¿Dónde andabas? ¿A qué página llegaste primero, Corita? ¿A la de Severo, va? ¿A la del Toki? Bueno, es el mejor de México. Es del Severo, en el trabajo, ya ni me acordaba de Toki. El Toki me mandó contigo y me quedé. Ah. ¿Cómo te ha ido, Corita? Espero que muy bien, ¿eh? Espero que te esté yendo de lo mejor y mis mejores deseos. Mis mejores deseos. Ayer perdí contra el Rugalero. Perdí 10-9, me ganó Rugalero. Nah. A mí se me hace que van entrenando el toque, no sé. Ay, no sabe. Bien, bien, Aníbal. Qué milagrazo. ¿Qué tal el clima por allá? ¿Qué tal el clima por allá, Rey? Saludos hasta Paraguay. Severo si juega, pero le entra de frente a la red. Muy bien, buen trabajo para la de Necas cuando vengas. ¡Ah, qué chulada, Corita! Ahí la uni, jugaste en serio con el regalero. ¡Ah! Estaba cascareándola. Estaba cascareando con este Rugalero 3000, pero aparte ayer me provocó mucho lag. Ayer me provocó mucho lag. Pa' mi piraña, cuídate mucho, rey. Gusto en saber de ti. De pronto echamos una retilla, rey. A ver si los visito pronto por allá. Un abrazo y excelente noche, rey. Casi siempre caluroso. Va. Bien, la verdad. No existe casi el frío. Va. Es un clima tropical, ¿no, Aníbal? Ah, Rugalero. Entre tropical y de desértico. Uy, calorón, ¿va? Calorón, sotosotosote, irían por ahí, ¿no? Brian, ¿cómo estás, rey? Bienvenido. Sí, la verdad es que ayer me ganó el Rugalero 3000. Jugó muy bien, la verdad. Y en México tienen huracanes incluidos, ¿eh? Así es, rey. Ahorita acá en Chihuahua está chispeando, pues cayendo un poco de agua. Ya se requiere, la verdad es que está haciendo ya mucho calor.
Hola, Mikono, ¿cómo estás? Odalis, bienvenida. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Me ganó Rugalero 3000 ayer, quedamos 10-9, favor él. 300.000 de respeto. Compartamos de una, gracias Francisco, te noto un poco pensativo me parece. Sí, Aníbal. Sí, la verdad es que... Sí, tienes toda la razón, Rey. Traigo un problema. Traigo un problema, Aníbal, sí. Adivinaste. Saludos, Libras. Ánimo, Kuno. Gracias, Chris. Fue el mejor con la historia. Saludos, Angelito. Bienvenido. Y no, todo bien. Todo bien, Francisco, todo bien. Tú no, ya hacen falta este reto buenas de nivel, ¿viste? Jugar con fuera de venir. Carlitos López, ¿cómo estás? ¿Te preocupas, mi color? No. Todo bien. Todo bien, pues problemillas personales, pero en fin, o sea, no. Saludos, mi Esteban, ¿cómo estás? Bienvenido. Algún día te visites de Paraguay para salir a comer algo y pasarla bien. Gracias, mi Aníbal. Un fuerte abrazo hasta Paraguay, mi rey. Fuerte abrazo.
Todo bien, todo bien. ¿Saben por qué? ¿Saben por qué estoy triste, banda? Porque no tengo la frente de Severo. La frente de Severo es única. Paz. Sea lo que sea, va a salir, ok, no tienes a nosotros que te creer. Gracias, no, porcito, así es. La verdad que ustedes son unos angelotes. La verdad los quiero mucho, la verdad. Pero aunque sea pequeña, debes tener siempre la frente en alto. Ya se va. Eso que yo estoy jugando, pero no te conocía. Gracias, Alex. Lo único que te puedo decir es que todos seguiremos y hasta lo que te molestan, te gustan. ¡Padre, gracias! Gracias, mi Aníbal, gracias. Muchas gracias, muchas gracias, les agradezco, amigo. Sí es, así es. Así es, así es. Vamos, vamos pues a darle al Ivancito se de loco. Va. Saludos, Samuelito. Qué milagroso, rey. Qué milagroso, Samuelito, patrón. Te extrañé, Miley, mejor del mundo. Así es. Monstruo fuera de Shaula. Rafinha. Joker, monstruo fuera de Shaula. No es como el retro, ¿verdad? No es como el juego retro, siempre hay que guardarlos mientras uno. Ah, Samuelito, ya quedó. Las playeritas ya mañana, ¿eh? Mañana empieza a marcar líquido. Jueves y miércoles y viernes. Miércoles y jueves, ¿sale? Saludos, feliz inicio de semana, Albertito, bienvenido. Se me hace que se vea. ¿A poco sí, patrón? A ver, comenta, Samuel. ¿Se te hace que es el Severo? ¿Puede ser? ¿Puede ser que sea Severo? Va, va.
Traté de drama, nada de bolito. Saludos ahí, ese abuelito. Axuma. Saludos, Henry, ¿cómo estás? Tiempo de ver directos aquí no. Va, mi rey, bienvenido, bienvenidos, bienvenidos. Se ve loco, tiene buen nivel, se ve que fue alumno en... ¡Uy, qué hermoso! Mira, se ríe porque es verdad. Este vato lo entrenó Severo. Ya dijo que lo entrenó Severo. La verdad, la frente de Severo es muy tu forchi. Muy tu Forge ahí, el Ivancito, ¿ah? ¿Eh? Sí, sí, es el Ivancito. Uno de sus mejores discípulos. Bueno, nada más. Siempre con la frente en alto. Saludos ahí, Núñez. Saludos, buenas noches, Núñez. Bienvenidos. Uno de sus mejores discípulos, dice Samuelito. La frente sabia de Top 10 discípulos. Así es. El discípulo de Severo, No, Henry. Yo no tengo discípulo, rey. ¿Cómo se puede cambiar el nombre en Fighter? No sé, rey. Yo la verdad no nunca he cambiado nombres. He creado otras cuentas, pero no. Solo el venir. Severo es el máster del Cobb, es como el maestro Japosay, así es, bien dicho. ¿Cuándo vuelves a narrar otro FT20 entre los guerreros del otro día?
¿Quién? Pikachu y Valente. No han jugado, no sé. Ni siquiera los he visto acá en la página, no sé. Han de andar muy ocupados. Eres el amigo de Efren. Sí, el Pikachu Valente, que estaban muy igualados acabándose el error. Sí, bueno. Simón, acabándose el reloj y todo, ¿eh? El último golpe, el último mono, bla, bla, bla. Madre, no salió, Severo, mi mando. Mi mando está cagado, Severo, con ganas de ver, con ganas de nuevo. A movilizarte. Vamos a darle otra con el CD-Lock. Vamos a darle otra con el CD-Lock. Bueno, vamos a darle mejor con Morrisky. Ahorita le damos con CD-Lock. Vamos a jugar con el mejor jugador, con el mejor cofero de la historia. Morrisky. Vamos a jugar con Morrisky. El mejor jugador de toda la historia mundial. El mejor jugador de toda la historia. Movie ganó en arcada cabecilla, pero pura pinche bola. Sí, pues sí. Horrible, ¿no? Ajá, de vero. Qué bonito, con el dios Morrisky, así es. Saludos, Quiz. Saludos, bebejito, ¿cómo estás, Javiercito? Bienvenido. Bebejito. Bebejito. Ajá, bebejito, todo iba bien, escogiste a Teno. Oye, ¿a poco Atena te da pedales, rey? Hijo su. El Chang es un homenaje al Toki, así es. Ese Morrisky no trae nada. Pues dicen que es uno de los jugadores más codiciados del Fighter.
No estén tirando hey bebejitos. Así es, así es. Dicen que Morrisky fue el que inventó el Fighter. Es el dueño de Fighter. Es el dueño del Fighter. Y Severo es su colega, es el socio. Los dos con la frente en alto. Muy alta la frente. Me cuesta Atena con Miley, Atena. Sí, está horrible ese tiro. Está horrible ese tiro para Miley, re. El Morrisky es casi una celebridad, así es. No, no, mamachine. Sono mamachine. Morris, que así es, Daniel, así es. Oye, ya jugué con Camarón, ya jugué con el Chatarrero, Samuelito. Ya jugué con todo, Rey. No, ya no te hayas dejado ver, ¿eh? Ya te cumplí, Rey. Ya jugué con Winnie, Camarón, Severo, Rugalero, con el Chatarrero. Ya jugué con todo, Rey. Buena actitud el otro día enfrentando al Corea, así es. Jugaste con Corea, así es. ¿Qué día para ver el... ¿Cuándo fue? ¿Antier, no? ¿A Alberto? Creo que fue antier, Samuelito. Creo que fue antier, Rey. A ver. Creo que fue el sábado. El sábado, Rey. Chorriuken. Hubieras mandado un WhatsApp. Es que me mandó la reta de repente, Rey. De repente me mandó así la reta, Rey. Fue de repente. Fue de repente. No, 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 Samuelito, no, para nada. Pero pues me mandó la reta y pues... Pues dije, adelante, pues.
No, no todo. Todo bien. Muy buen Chang trae, tiene el chatarrero, Simón. El sábado sí fue un FT10. Sí, la verdad el chatarrero trae un buen Chang, puro para atrás, así nada más. Y luego con el turbo activado, y otra vez a turbo. Juega muy bien con el turbo. Trae buen turbo el chatarrero. Se la pasa pues nomás haciendo esto, pues. Y luego esto, así, y luego otra vez, y luego así, o sea. Nada. Tiene pique tú y Corea Kun, cuenta chido. No, Jesús Reyes, no, no, para nada. Para nada. Para nada, bebejito. Para nada, bebejito. Bebejito. Mejor comparte, Piqué, por favor. La celebridad Morrinsky. Oye, qué rico pastelito, ¿eh? Pan en capturas. Manda captura, bebejito. Ah, ese es abuelito también, es una chulada. Sí, de tres leches, capuchis. Qué chulada, Riquísimo se ve. Quiero hate. Quiero hate, quiero hate. ¡Qué churrote, güey! ¡Qué churrada se aventó ese cabrón! ¡Qué churrada se aventó ese cabrón! Clip, Paquito, todo lo que te espera por aquí. ¡Y qué chulada, Fercita! ¡Qué chulada! De aquellas. Qué churrada, güey. ¿Qué tal, mi bebejito? Saluda. ¡Ah, qué chulada, Leonelito! ¡Qué milagrazo, rey! Buenas noches, ¿cómo andas, mijo? Gracias, gracias. Gracias por el apoyo, mi rey, gracias. ¿Cómo has estado? Buenas noches, Leonelito. ¿Qué cenaste, Leonelito?
Anda bravo el Dios Morrisky. Así es, Jesús. ¿Dónde anda el galletas saladitas del Hilario? Saludos a mi cono, aquí andamos un pollito rostizado ahorita y al rato el otro. ¡Ah! ¡Qué chulada, mijo! ¡Qué chulada, qué chulada! No, es esa que la que te acabo de mandar, está bien, esa es Cochabamba, güey. ¿Cuál es el premio de esta reta? ¿Una bici sin asiento? Qué bien, mi Leonelito. ¿Con qué lo estás tomando, rey? ¿Con qué lo estás acompañando el pollito? ¿Con un caguamonzote o con una con un refresquito, rey? Un camote, así es. Así es, efectivamente. Gracias por las 50 estrellas, mi Leonelito. Gracias. Ahí anda también el patrón ahí, Samuel Reyes, que tenía mucho que no lo veía. Bonito, se está defendiendo muy bien. Me llegó ayuda de... ¡Ah, va, Samuelito! ¡Va, mijo! ¡Qué chulada, mijo! Acuérdate de los pobres, mijo. Como siempre, mijo. Ahí te mandé el número. Está bien, es correcto, Samuel. Ahí te lo mandé, patrón. Bien, pues qué hermoso. Hermoso, por las meras nylon. Qué bien, Samuelito, qué bien. Me da mucho gusto, rey. Me da mucho gusto. Ahí llegó yo. ¡Su madre, Samuelito! No, pues ya. Ya nos vas a. Ya me vas a hacer valer, mijo. ¡Su madre! ¡Oh, qué chulada, mijo! Me da mucho gusto. Me da mucho gusto, Samuel. ¡Oh, su madre! Ahora sí hazme valer, patrón, porque ando dando las nylon. Una modelito que me sobró el domingo. Qué rico, mijo. Y luego con un pollito acá asadito, no, hombre. Hermoso. Provechito, Leonelito. Oh, Samuelito. Qué chulada, mijo. Me da mucho gusto. Me da mucho gusto y... Y disfrútalo y... Y qué bueno, angelitos como tú. Por eso les va muy bien. Qué bueno, mijo. Me da mucho gusto. Me da mucho gusto, me rey. Hey. Ah, gracias, ahí Gofuno, gracias. Una modelito, un pollito y una veneca.
Ya nomás te falta la veneca, mi Leonelito, para que esto sea una obra de arte. Ya nomás te falta la modelita para que esto sea una obra de arte, rey. Oye, Samuelito, es... ¡Qué bárbaro, Samuelito! A ver, vamos a ver otra vez. Ah, ya, ya. Su madre, eso estuvo bueno la de su abuelito. Hijo de su madre. Qué lindo, qué lindo, qué bien ahí, Samuelito. Ánimo, mijo. Ya salió para las venecas. Ya te mandé para las cariñosas. Ahí, Checo. Ahí checo, patrón, ahí checo, mijo. Ahí checo, ahí checo. Somos listos. Esa abuelita es una chulada. Gracias, gracias, Samuelito. Gracias, mijo. Gracias. Gracias ahí, Samuelito. Muchas gracias, rey. Muchas gracias por ese apoyo, mijo. Gracias, gracias. Te agradece, ¿eh? Gracias, Samuelito. Muchas gracias, mijo, gracias. Y si va a querer. Y si va a querer o se lo echa el perro, ¿eh? Decían por ahí. Cuando crees que el Fiebres puede contra Rugalero y sus marranas de lag. Yo creo que se van a dar un tiro, ¿eh? La verdad, ahorita Rugalero 3000 anda jugando muy bien. Dicen que está jugando, entrenando con Severo. En la cama dicen que están entrenando. Los dos están entrenando en la cama. Y ay, ay. Y sí va a querer. Gracias, Samuelito. Gracias por ese apoyo, mijo. Muchas gracias, mi rey. Muchas gracias. Muchísimas gracias, mijo. Muchas gracias por ese gran apoyo, mi. Samuelito, no te acepta reta el Severo Cuno. Severo ya no acepta retas a menos de que le pagues una cantidad. Ya Severo es un artista. Jugar con Severo es como... ¿Cómo será, ves? Es como pagar por ver. Pagar por ver. Gracias, mi Samuelito. Gracias por ese apoyote, mijo. ¿Ya no lloró el regalito el Fiebres? ¿Ya no ha llorado el Fiebres? ¿No ha venido? Ay, bueno, ayer sí lo vimos. Ayer vimos al Fiebres andar por acá. Andaba el Fiebres, andaba esta Laura Bozzo, andaba
Rugalero 3000 también estamos jugando y provocó lag. Entonces, me hizo trampa. Me metió el switch lag y todo ese rollo. La neta, sí se pasó de lanza el vato. Qué mano. Y el fiebre ya no lloró. Quién sabe dónde se fue. Quién sabe a dónde se fue, pero ya. Y sus luces ahí del fiebres. Un pollito rostizado, qué rico, eh. Así es, efectivamente. Hijos, ah, qué bueno. Gracias, Samuelito. Gracias, mijo, gracias. Gracias. Gracias, rey. Gracias. Maisota, ¿dónde andas? Esos moderadores, Jesús Hernández, Toledo, Hilario, ¿pueden o no pueden? ¡Ay, hijo de su Pink Floyd! ¡Qué buena estuvo esa por parte del Dios Morrisky! Me la pela hacer. Ivancito, ¿cómo andas? Bienvenido. Bienvenido, bienvenido, rey. ¿Cómo andas? ¿Quién quiere camote, vale? Camotosote. Usa aquí, bebecito. Va, qué linda leona. Sí. Hermosa, hermosa, ¿eh? Se vio chula. El ser. El ser, nadie se iba así. Serna, dices tú. Ah, qué buena esa. Dale camote al Morrisky. Vamos a tratar de darle lo que le gusta. Pero tú no puedes. No, re. Casi. Sí le sé, pero no me gusta jugarla con 15, Mario. Sí le agarraste más gusto a Miley después de la vida. Pues está suave la monilla, rey. Está suave, pero así que la agarren recta nada. Pero sí está suave, está suave. Está suavecilla. Está suave zona, está suave zona.
9-2, 9-2, muy bien. Pinta para un 10-2, favor, yo. 10-2. Mejor agarras acá. Alonchito. Con todo ese morrispi. Tablero. Tablero, rey. Tablerillo. Anda, mentiroso. Vientos huracanados, vientos huracanados. No, Jesús. Ah, no, nunca usé. Yo trabajo, pero ya se cambió un poco. Claro. Espérense. Baloncito, baja, amigo. Ánimo, ánimo, mi rey. Gracias ahí al Dios Morrisky. Gracias ahí al Dios Morrisky por esa reta intensa. Por darme la oportunidad de... Ahí se llevó su bicicleta sin asiento Morrisky. Ya se llevó una bicicleta sin asiento Morrisky. Hasta la comunidad, hasta la comodidad de su casa, maravillosa Yuri. Gracias, Mafercita. Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. Vamos a ver quién más anda por ahí. ¿Sí, Jesús? Sí, claro, claro que sí. Claro que sí, claro que sí. Verano sin ti. Chéquense el nick. Chéquense el nick de este vato. Pasan de lanza, Chéquense el nick. El nick de este chavo. Round one, fight!
Verano sin ti, dice ahí. Qué veranosote. ¿Quién sabe, no? Pues hay mucha gente que hace nicks que ni en cuenta. Que ni cuenta quiénes son, pero mucha gente hace otros nicks para que digan, no, pues quién fue, quién sabe. Pero no sin ti. ¿Cómo está el calorcito? Está buenazo, está buenísimo, Aloncito. Está pero pegando machete, rey. Está pegando bonito ya. Para las nada, dice algo. ¿Qué? No, no sé. Lo que pasa es que le puso que para que no le quitaran su rango. El morrisky está muy morrisky, para ti fue la mejor Rugalero. Sí, no, la verdad morrisky es el rango... Morrisky es rango B, rango C, ¿no? Sí, la verdad morrisky está como para severo, no sé. Let's go.
Espera, sí. Ver, ándale, es para severo, ellos sí se dan hasta por detrás. Efectivamente, güey. Ese era un conocido. Y su otro name es ella en Calleita. ¿Cuándo le darás una elección a Chalecos? Chalecos no me juega a mí. Ahora sí, lo primero que se vino a la mente es una canción, pero luego ya vi que... Saludos, Carlito. Bienvenido. ¿Cuándo le darás? El chaleco no juega conmigo, re. Pensaba. Romelito. Te voy a mandar que esto lo voy a decir. Te voy a mandar capturas, bebejito. El Samuelito, ¿eh? Es el último disco de Bad Bunny. Y los de las mil batallas ya no han jugado. Ya no han jugado, rey. Pero te vas a hacer, sabemos de arriba las chivas. ¿Alguna estelar que tendrás hoy para ir por unas chéves? Tú dime, Samuelito. Nadie quiere jugar ahorita, rey. Pero me estoy un rato a ver quién anda por ahí. Saludos, Edwin, ¿cómo estás? Bienvenido a Happy Millonario, organizando el torneo con 20,000 pesos, por el boleto más de barrio. La revancha con el Corea estaría chingona o con el camarón. Simón, Samuelito. Ahorita Si los veo, luego, Samuel. Luego.
Le ganaste al Chalecos en el torneo de Cof. Ah, así es, así es. Sí, si ahorita lo veo, le damos a Samuelito con gusto. Saludos, churros. Ya tiene que no juegas con el Zeus, manda te retarre. Simón, Simón. Perfecto. Ahorita a ver si lo vemos. Y Rey, sí. Luego, luego. Me perdí la de chatarrero. ¿Cuántos pepinillos le? ¡Cinco! Le metí cinco. 10-5 quedamos. Se amarra con eso. Diez cinco quedamos. The show, I see you mods for good work. Saludos, Jesús, ¿cómo estás? Bienvenido. Bienvenido, bienvenido, Rey, ánimo. ¿Cómo andas? ¿Cómo andas? Ese Kimsote está roto.
Quedamos 10-5, Leonelito. Me la pelan de todos modos. Se me hace raro que te esté dejando. Ah, no, no. Esto llama más la atención de la gente. No tiene caso si lo dejo en cero. Órale, lo dejaste en cero y yo me desaparecí unos días de frío casi. ¡Ah, qué chulada, Leonelito! Qué bien, qué bien. ¿A dónde te fuiste? ¿A dónde te fuiste, rey? Tú solo o como... ¿A dónde te fuiste, Leonelito? ¿A dónde te fuiste?
Saludos, Chino. Que ingresó el América. ¿Cuál celoso todo tuyo? Saludos, Oliver, ¿cómo estás? Panda, ahorita regreso, ¿sale? Ahorita regreso, es que me están llamando y tengo un problema. Ahorita regreso. Denme chance, ahorita regreso.